Betut nebo raini ko karutechi kebeberta nebo Kilusu. Kilusu komiten en Mulot. Mulot ele kikuren Olomirani. Amiten kebeberta nebo Kilusu ak arutechi senge. Inendet ko taita nebo Kipkones arap Chepseng'eny. Ale kikuron Magdalena nebo Paulo arap Seng'er. Kikisichon en kenyitab 31. Okay, ko kakisichin ko, mwawech ilenchech nin baba neng'ung ko ki weritab kapng'o? Baba nenyun ko weritab Chepseng'eny, Chepseng'eny arap Ruse. Ehe. Inye ne taita nebo gaa? Ko kiune sobet en gaa Kipkones? Makoya sobet amun kimaamech rubet echek. Kebe kichur. Kabisa. Kiakas, maoker, yani maanyoru ele baene. Kele kakile kibortos kabisa chepkelel, ngwan chepkelelik anan tibik ak ng'etik kebireke. Kikatakoityin borionoto. Kimwowon ake. Amon karasta yu. Kalya? Kikibirge ak arap Kelong neo. Nikisirto Francis? Anenet. Birge kotai kokeron buch kole marakani. Nebo raini ko karutechi kebeberta nebo Kilusu. Kilusu komiten en Mulot. Mulot ele kikuren Olomirani. Amiten kebeberta nebo Kilusu ak arutechi senge. Senge ko nekikisiche ak baba nenyun, noton ko kuren Kipsigis Mbocho, ko en kebeberwek alak ko senge. So karutechi senge en kebeberta nebo Olomirani nemi kotab chepto nenyin kikuren Francisca, ak amuch keng'alal kibagenge. Inendet ko taita nebo Kipkones arap Chepseng'eny. Itagat en Kelchin TV, sikebe kibagenge inye ak ane. Nomite tuan en studio ko make ane Ambrose Kimutai Malel en Kelchin TV, ne director nebo Kelchin TV, nomoche alenchini itagat. Amoche alenchi senge karibu. Make, kikuren ng'o? Kale kikuron Magdalena nebo Paulo arap Seng'er. Okay. Ami kotab cheptanyun. Towet. Nekiitun Kamusek, menye Mulot. Oh. En Kilusu. Okay. Okay, ngebakach nono, tos ibwote senge betut nekikisichin? Ele u mobwote, abwote ko kimwoe bamong'o kolelen kikisichon en kenyitab 31. Oh, kimwoe Bomori. Amu makisir, chekitokyin kole kikitem beek en ele kile, ak ketem en ele kile. Ko tot kikuiyo iman oborioni. Acha, makikuitos. Ichechu bo ra ko kokomiakitun, kikesir tarikit nekokisiche Chereret. Kenai kele tarikit ata ako kenyit ainon, ko arawet ainon. Kimyeit kounoto. Ko makingen any chechok. Okay, ko kakisichin ko, mwawech ilenchech nin baba neng'ung ko ki weritab kapng'o? Baba nenyun ko weritab Chepseng'eny. Chepseng'eny ng'o? Amun ko Arap Molot, arap Moloti. Chepseng'eny arap Ruse. Chepseng'eny arap Ruse. Okay. Nekisiche Bomori Chepseng'eny ko Ruse. Tupcho Kipkones arap Chepseng'eny ak tibik ata? Tupcho Kipkones ak chepto agenge. Kikuren ng'o? Amun tom kai asir any ele banet no. Kikikuren Cheptalam, taitab Chepseng'eny, cheptab Chebomelik. Oh. Ko Cheptalam. Oh. Kikait toritik chesirerech chu kibelelo. Kekure kakoit Cheptalaminik. Oh, Cheptalaminik, ehe. Oh, chepto agenge kityo? Agenge. Oh. Ak murenik Nyongiyot, Kipkones, Kipkelong, Towet, Kipng'engoi. Chebo kot ingo any cho? Chetupcho ak baba kobo moet agenge. Chebo moet agenge lakini bo kot ingo. Kitinye chepyosok ata Bomori? Kitinye Bomori chepyosok oeng, chebo Mbote ak chebo Imeliik. Chebo Mbote ak chebo Imeliik. Ko ni chebo Chebos, ni chebo Lukuitet. Ko nono kobo Nyongi. Bo Nyongi yonono. Kamwoe ale ii, Kipkones arap Chepseng'eny ko kitiny, no, not Kipkones, ba Chepseng'eny arap Ruse. Ne kwandap Kipkones. Ko kitinye chepyosok en ele kiasirte somok. Kitinye chebo Kimelil, chebo Chebosir, ak chebo Mbote. Chebo Mbote. Ne kwanda, ne kametab okot inindet. Kiplengel. Kiplengel, ya. Ehe. Tene. Ehe. Kobo koinik ko, chon nito ko ikuren ko Botene, Bamong'o. Bamong'o bichoto. Ngebe any Soikoini. Soikoini ko ingen akobo ng'alekyik? Mongen akobo Soiko amun kingokakeekekitu kemwoe ko boiyot nekian kobata ng'alekyik, komwoe kityo kole kimi werinyon nekikuren Soiko. Kimwoe Bamong'o. Ako makimetoi. Kolenjini koilyoini, kole aisu. Mametoi manyun bo Chepseng'et. Ako ingen any ile mi iman? Mi. Mi. Kirowe konyin en, kilen, Salga. Kotab Batiem any. Ako kitakomwoe Bamong'o kosinye kole awendi, awendi. Neu kimwa kot koyosit Bamong'o. Ko kirowe ele bo ane any. Mara ko kimwoe, kimaotenwok Kipkones kole tun mi chebendi. Ibwat maibwat okot babang'wong biik che echen. Okot kwandap Ambrose mabwote, bo kityo, ya! Ko kirowe kabisa ak kikat kabatiem. Kabisa kibore taplele. Kokoyosit? Ei, kiyos chepyosani, lakini kim any. Nguni. Kim kabisa, kim kabisa, lelen batiem. Takotinye tuget nekararan. Tinye tuget nekararan kabisa. Kim tuget nguno. Kiba kikatkei ak kobaibait. Okay, tos te itinye nee imwa akobo kong'wong, kionerte ano? Amun miten nini kele look chebo Kipkones arap Chepseng'eny, ko kingen kele kikingen buch Kipkones. Kiingende ano Kipkones ak ingen nyikanatetab Kipkones kou nee? Kimakimwe. Makimwe baba. Akot ngobwa asikarik komakikere kong amakimwe. Kole makityeche, makitile biutab tukyuk. Ko kibwone nee asikarichu anan kiyoe makosa boyondoni? Kilelen kinome tuga keteken sukul. Oh, kikinomote tuga en kasarani? Anan ko kenam nego. Kole kotokonu, makinome ng'etetenyu. Ko kot kwo kokoito. Machutu, machutu mlango. Ile kikibwone ovyo ovyo. Makebwone ovyo ovyo. Kobwa kimanyata, kimoche koti. Ako rabisiek choton uu ko ki siling 2. Koti? Koti? Kimanyata? Oh, kimanyata. Kikikuren kimanyata. Ko kimanyata ko tos nee? Tos iin komitisiechu iyumote tukuk. Oh. Ko makibwone biunyin. Kole otebi yo. Ak otebi iman. Chepyosani. Komi siling, komoche ot ang'etichu. Kole kokimoche siling 2. Kole konech, kichang rabisiek chon. Siling 2? Siling 2. Oh. Kikoito konam en oret yun ak koba. Okay. Kimakobwone gaa. Oh. Inye ne taita nebo gaa. Ko kiune sobet en gaa Kipkones? Makoya sobet amun kimaamech rubet echek. Kabisa. Amaamech sinet. Kabisa. Mi chego chebo nego, mi chego chebo twa. Age tugul ak sotenyin, tinye Sitonik sotenywan, atinye. Sitonik ko Joseph? Ko Joseph. Itinye neng'ung? Tinye Kiprotich nenyin. Oh, Bamong'o. Ko maamech sinet, nan kechar korotik ak kiyo ak kekonech chego kiamde. Kebe kichur. Kabisa. Amamech rubet. Okay. En konyo. Okay, kemwa akobo rubet, kimaama. Ki otemik? Ki temik, ki temik Bamong'o. Oteme nee any amun kasarwek chon ko Kikiteme osnet. Ak yeityo kekol bek. Ko roret yuno, ko kokeyepchi bandek. Okay. Yepchi, indiker bandechu ko chebolosinik. Mamech rubanono. Okay. Acha ko kimie any emono. Kikaran. Okay, mwowech akobo inin. Kiakas maoker, yani maanyoru ele baen nee. Kele kokile kibortos kabisa Chepkelel, ngwan Chepkelel anan tibik ak ng'etik kebireke. Kikatakoityin borionoto. Kimwowon ake. Amon karasta yu. Kalya? Kikibirge ak arap Kelong neo. Nikisirto Francis? Anenet. Konyo Kipyomdo. William. Kipyomdo Kipiririet. Kibore William. Awirta kong'irta kokekeita. Kwo kor kakoit yun, ko kang'et nikano. Sitonik. Nika. Sitonik ainon ya? Sitonik Francis nebo Kapkelong. Nikisirto. Kowek any konyokonem mosikisiet Kipyomdo. Kiwiron amon karasa yu kora. Ngwan kikekonin chebo lobutik amun tot koik lobutik. Kwakase. Kwakase oi. Ko kikekonin? Akomut. Makikonon, kikibirgei kityo. Birgei kotai kokeron buch kole marakani. Haya, bichu ba kobo kot ingo nebo kababang'ung ingo? Nerube is Bamong'o. Kapkelong. Koloti kamet. Kole kobirok korket arakachi. Mwome ra kimyet. Kebe kiwanjet kou tembwet yu, ale kokobiron amut, chekenu. Ui taban yu, kile kasit nekita somanet ko boryet. Ko boryet. Oh, kimami so, okay. So, en inye komewe sukul? Mawe. So, kasing'wong ko otuye ak obirgei. Ki ng'etik che ot kikakoet komong. Makibiregei sa murenik? Kikibirgei chebo kobet. Kikibirgei. Komi ng'wony atyech. Ak ang'eny is konyo Kipiririet. Kebargei abakach ni kwo kotelel en yon ak kole bakach arakanon kakesereti en arakan. Kio chubisiet is kitom koba kanisa bichu? Kitomo, kimamiten kanisa. Kitom koit kanisa. Kitirita emet, kitom kochun konetisietab kanisa. Oh, yeah. Kimami sikulit. Ko ngeba kityo kiwanjet kole kokasindanan amut kiit. Obe boryet. Kole inye ko araket nebire melik. Kosindanak arakanon nwach. Kiinwach iso. Oh, amu tororen bichu. Tororen. Ani, iba kotou kokiobiregei kityo kombo, yani, kong'wong kityo. Kimami biik alak? Kikibirgei akot chebo Karablesi iko, nole kochere iko. Mwowon any ra, kokelenchon amut. Kokelen matin kobirin melia. Ng'o nekiobirgei en Karablesi iko? Ngo, Lesiko. Oh, Lesiko nine? Bakach Kipsigei. Ko kioo Lesiko. Lesiko neo ko kwandap ng'o? Neo en kotab Karap Lesiko. Bakach kobot Chesukut. Ingen kemwa koinutik che uen asinye koinutik chon kemwa, mongen nguno. Chepyoset neo. Oh. Chepyoset neo en Karap Lesiko ko tui neming'in. Tui chepyoset neming'in. Oh. Ko kimoche komengech werikyik, koechen chubo koi. Kile ngeba kiwanjet yombo keketwa, ko maendeleo boryet kityo. Kityo. Ko meliandani komokibire besio, cheikenu ra. Ani, makisorun chekwok, mami Kimengech, kimengech, kiming'in Joseph ak kwandap Ambrose. Ko kitakomengech. Keone, nan kebirot koker yu. Kwolok yu. Ing'et. Kwolok yu koit konde ketit. Au! Ak korwai. Keon ngunon konyo ngo. Konde ketit rau. Kimasa kokut kokuton. Kole oyeme lakwenyon kalya. Kimose babang'ung ingo. Jose. Kiya boryet we lakwani. Bakach kogo ra biik ak keba sukul. Iman inye. Kikekos ak kesik ak kele nekitupche ni. Iman. Iman. Bakach any ra. Kile takomi. Ako mekokosekei ngubut loo. Memi ngubut. Tun kimutiten ano amun ibo boryet kabore akere. Makiywei kele matotochikei lakwanon bo kabanum bire biik. Kiesio. Kowek. Kobwa koito. Kole bamong'o, irokochi aswau. Ot iwe chesanen lakwenyun, abirin, anyon abirin. Ele king'ololdo Pkone. Abosisike, kele anutyen boryet. En kong'ung any? Kariiku chito neo. Kong'ung yo? Nibuch iniker ko rahisi kora tot kebirkei ak biik. Abore sokoini kimoik. Kole ba mekonu beek. Tun kole ambesio, kile ibire biik, ale kiabir oino. Iba ikolo. Kole maabir chi. Kole mane nekingelelchi, ko kikole amwet ngoroik ale metinye eut nekimweti. Koriok ak kole hap. Karamin. Ak kole hap, ale taiye. Hap. Kocher kirokto, ale ani kirokto. Ak anam ale. Ak ale. Kewirte o? Boyot? Sikolia. Nikangokweron. Ale ngeyai korok inguni. Akwawendi kaa. Ale awendi konyo. Uon kiaberber anan ngelelnotet. Ma noton nekalelen isi. Ki rahisi kiwo boryoni mpaka kong'ung. Aya, kikor kolyan any o? Ko kan inam ak iwirte ko takolyan? Kong'et ak kosibwon ak kirokikan, anam kirokikan ak airi, ak anam ale, ak ale kora. Kolyan any? Kwo kotelel kou yu. Ak kole ikere ra. Ale uyan, ucheng rokwet. Makonuke, nini ame. Memache iwe en koito? Ale kemwa kotor koit baba. Konae nee babang'ung kole koobirkei? Kor kakechomye, kor kabakach, awendi kaa kabamwa, ak anyo. Lo, kimalo kaa? Kimako Kemboi. Oh, ki Kemboi, iwendi kaa kityo yon ak iweke ak iwe. Awendi kaa yumbo Kerekos ak anyon. Ale karaitu, ako nyone bamong'o. Komanyo betunoto. Karon kamu subui. Komanda en kurgat kole. Ak kwo betusiek 2. Matakonyo. Kolelen nee any bo Morris any no? Kanyo kole nee? Kole kowo ano? Ale mongen. Nai ile bo makosa sandet. Omamenye keswani. Mane nekibire. Itinye lakwet o? Kime lakwanoton neo. Ale awendi kaa. Kobiron chito, kobiron ak kole kile kabelit. Kabesbesion kirokto asinye ak amas, ak awirte ak ane. Sikor inye irwoi kityo ile kobiron. Lakini en inye mara kebirisye. Kakeyai korok. Kile kimaune bakach kwonyi ak isisike. Kot konai kole kikitun kimenye kot. Ini kong'e iropchini. Isobe. Ini kong'anu iropchini. Iropchi any. Ale baki chube ibinda lagochu. Iman, iman, iman. Moe koborwon ibinda. So kinikong ak inai ile, kiinaite ano, kinyo iburte ano en kot ot inai ile makinomekei eun ak boyot? Makimwa ipak. Inam any irekea. Kole nekikit tienwogik en menjo kele makinome kaboyot eut. Ale so kabiron. Ko maalel. Ko kanyorchin kimyet meset sinyo kolaban. Kelenchi masitwa. Kele makibirekei kayam lagochon kuk. Isis kaa. Ng'etichu somok moe kobar, kele abore. Lagok. Isis kaa. Arukan akobetyo ng'alek. Ak ilei kongoi nyoiwon kat en che kialel. En che kiralel. Ak akasan kanisa. Aibu Bible. Ako myeit kaa. Yoton ele kibekune boriet o en inye. Lakini kimakosoni ototi ak chemiten taban any, chemoure. Makitinye. Mototi. Ma ane nekichesone. Imuny inye. Kisobe we Ambrose. Kisobe, kisobe, kisobe. Okay. Ibur any en kong'ung. Abur en konyu. Ketebi ak lagokchuk. Ketebi ak lagokchuk. Ak lagochon 13. Lagok 13. Kiwo asinye Kipngenoe, kwo Cheronoe, komoin kwo William, kotinye lagok William. Ko chun oeng ko kibek kote. Lakini kiisob. Komaboiboi soiko. Okay. Mie. Ko ele kiyob any, inyon ikas ng'atutik. En Ng'atutik 10. Iibu Bible. Isoman. Ikose. Kole nyolchin osotiot kokosin ak manong'otiondenyin. Kit kabisa. Nyolchin manong'otiot kokosin ak osotiondenyin. Konyo any Konyo konetisiet kouno. Konyo konetisiet. So nguni itinye nguni nin, itinye ng'alek che tot imwochi biik chekokeso. Amun en biik chechang inyoru biik cheyoe boriet ak boisiek chwak. Manyolu koyai boriet ak boyondenyin. Yetat. Kabisa. Bute ngobut ng'atutiet. Iman, iman, iman. En amri 10, konyolchin osotiot kotegis manong'otiondenyin. Nyolchin manong'otiot kotegis osotiondenyin. Ak kokosin ak kobai lagokwak. Iman. Ko kit nekararan. Kebendi koikeny. Kebendi koikeny. Ngebut ng'atutik, ko maite ui. Iman. Makiite ui. Makiite ui. So and senge, kamyeit, so imeng'isye any en kalyet. Ameng'is. Akere kakoiton ne kemite tugul en yu, amache mwawech any ilenchech nin, ng'o ni en inye? Ng'o ni any nguni en inye? Tondoni? Tondoni, kwany ongen tondoni. Sweno. Kwany tondoni kobo Kapkones. Leu tondoni ko takotikitiot ko inye. Ane. Kabisa. Tikitiot, a tikitiondenyi. Itikitio. So, a mochokoret, nini, ko mochokorenyun ko Kipkones Oriop Chepsengei, anan a mochokoretab Kipkones arap Chepsengei. Mochokoretab Kones. Mwowech any en kenyisiekuk, ng'o any yani namba ata en inye? Amun inye neo. Namba 3. Namba 3, inye ne ndoi korub ne. So chu kawire biik ak konyo kwaloku komose biik ko bichu. Chu kamengech yu birin biik alak amun ita ita ko bichu. Ko bichu chemengech. Ai, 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 ai. Rubwo Sitoni. Ko namba 3 ni. Namba 4 Francis. Francis. Ki namba 4 nekisirto komakiite. Ko Francis ko namba 4. Ak kobwa lagok. Okay, mwowech any niwendi kot okotyan any nin John Kones. Ni? Ma ko lakwet no ming'in kole. Kitom kong'et? Ki lakwet. Niwendi ko? Iye. Nini? Sikomwa. Tor okoini komwa akine. Okay. Ibe meng'isie any en kalyet. Ingen babang'ung, Nyong'i arap Chepsengei? Baba? Sikomanai anai ng'o. So kiotuye ak ong'alal ak omwa chechang. Ak baba? Kisip koib miondo. Ako makong'ete koyumikei korutechingei. Bichuto. Oh, kimami rutoitab Kimami rutoito. Inoni corona ko kit nekararan. Kabisa inye. Oh, so inde, so kitar kenyisiek ata sikomuch kotuiyo Kipkones ak Nyongi? Kinekityin Kipkelong ak Bomong'o. Ko chetuitos? Ko Nyongi ko kinyone Kipng'engoi. Ko lo Nyongi yo. Kapkimolwa. Ko lo Kapkimolwa? Kilo. Mating'engei acha korutechi Kabok ra. Yon bwone ko kakiriekyi maiywek. Kinyokikatkei. Yon kakirie maiywek. Ko mator kebirekei o amu ki maiywek is ko kimako kit nekibo maana. Makekonye Kipkones. Oh, kiya, kikolkol, eh? Kiya. Ako bak namba 3. Ako kimakekonye? Makekonye. Kwany kibore kokalde ne, konam kerenget ak kochut kokat kou lekem yuno. Ako bore metit. Kichute? Kotok kele ki en keny ko ki boryet ko kibo komonut. Kibo komonut. Ano anyo yon kaindo en boryet iwendi ano amun tam ko chon kirwoe ko yon kaindo kisipten iwendi. Kikiburtos. Iwe America. Ak kele kakobek kweri mat. Kobek, kakobek chego, kaketinda. Kobek ko kakitar ak kobek ak kiomis. Ak kiomis. Ni, kemwa, kitakomi ng'olyon nekikibore, Kapkimolwo longisa ikere rani lelo. Ko kakile uon ele kitam ketuyechingei kewirtogei chebusian anan ko nee, ko uon ki Kapkimolwo. Kambaket. Kambaket any. Ko ki kambaket. Ikere ile ke Nebendi kotor kong'woskei murenik. Ako kile ilong'e. Ba ko kimi sindanetab kei okinye. Ba komi sindanetab kei. Kimi kiwanjet. Ba kitanyone yoto Kipkones kora. Kimi. Kikichee baba. Ko kimakondoe si amu uon kindoe lelo, kakile ki lelo. Kindoe Bamong'o. Okot en tiritab Kembu ko kindoe Bamong'o. Ko kiechen any. Ko kiakeekitu. Oh. Ko kikolkol. Kindoen, kikilen indoen luget, mandoe age tugul. Kimakondoe iman age tugul. Mandoe age tugul. Okay. Ingen ile kimi korik chendoe. Iman. Iman. Kosikebas kotor keng'woskei biik ang'wanu en yu. Ak ndikere ibore karia kotorkei ak ng'otit. Lani matorkei. Kichesanet. Anyway, so and nee cherutiet any netot imwoe biik chebo kong'wong? Cherutiet amoe tekisto. Tekisto ak kalyet. Ak keyai kibagenge kerutechikei. Kinetkei lagok. Konai lagok biikwak. Biikwak. Kikemetekei osinye. Iman. Kikemetekei elelo. Iwe inyoru ng'etab komet okatkei. Komengen olimbo gaa. Mengen. Ak kikong'et somanet koba lagok sukul merutechingei. Iman. Okay, inye ngunon ko tam kolen chito a cheptab Kamusek, a cheptab, tos ingen biikwok chetupcho ak Kamusek? Mi Kapng'obole ko nekit. Kapng'obole. Mi Kapmurumbi, ko kot ne nekit kora. Kapmurumbi inye ichu ko yani, Kapmurumbi ko kochutunda ano ak Kakipkones? Tako Kakipyegon. Ko Kakipyegon. Kiabore kora ataker ale Kakipyegon kochutunda ano ak Kakipkones? Kichutukei amun ki agenge. Tupcho ng'o ak ng'o, yani, kotor koit wa. Le monyoru en Kaplomoyo bichoto. Lomoyo ko ki kwanda neo nebo bichu bot Kipkones. Ba komonyoru chebo Kapyegon en yoto? Anan kibunu kot age? Ngeib kele ko kot agenge. Lakini kikoiyoso koba kole. Koni Kap inin, Kap Karapsitien, eh? Ko Kapyegon. Ko Kakipyegon. Koni Kakibongochi cho. Ko Kibongoi ko Chepseng'eng. Kap Chepseng'eng, eh? Kikikur Chepseng'eng Kibongoi. So bo kaa ine? Kikikur kwandap baba. Okay. En Arap Kut. En Arap Kut any. Ka Kipkut.